Pabengi po kaya kayo nga kapatling ko, kabaryo ko. Aya ko po'y Annalyn Soriano Laksamana. Asawa na ako pong Emil Laksamana. Dimpengari ko po Ireg Soriano po'y Godeng Sumawang. Pasalamat ko po keng kaya katamong keng kareng ganang sinaw keng okasyon na ini keng kasayaan na ini amaliyari keng pagpatling ng piyesta tamo. Nako po siguro kasayan di kami man po, ako man po masaya ako na mika kasayahan na makanyang keng kaya katambaryo. Salamat po kareng ganang menong kulan kareng ganang sinuporta at sinawok. Salamat po, dakala salamat po. O de nga ko po, babatihan ko la de Jerry Vic, ampoy generic, i-Joy, i-Cake, ampoy nga si kalugurang kong asawa, i-Emil Laksamana. I love you sweetheart, pasensya na ka, ako miuli, ang ring anak ko, pasensya na kayo namin, ako miuli. Tong, ampoy manuyang po i-Aisa, ampoy nga po kong malago, i-Jeraisa Rose. Mimis na kayo nga, I love you. Happy Fiesta, kaya kayo nga, salamat po, asanam, kaya tutukin banwa, lalo pang saya. Salamat po, kaya kayo nga, Happy Fiesta, I love you all. God bless. Thank you po. Thank you very much.